Lawv ntaus li no ces nws tshem nws sab taw na, nej saib na. Ntxhw no yog ib yam tsiaj pob lus tshaj plaws li na. Nkag sab hauv qab plab, lawv sab tod, rov nkag sab tod los na. Rov nkag sab tod los li no. Nkag peb lwm nkaus na, nej saib qhov no na. Kuv tsis paub tias yog ntawm lawv yog tsis. Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg tag nrho na. Kuv yuav coj peb nkag qhov no rau puag tom no, yog kuv coj peb mus saib ntxhw na. Yog thaum nej saib tas lawm ces thov nej pab mus tiv tam kuv thiab mus nias taub teg rau kuv thiab na. Es kuv muaj qhov zoo los nej thiaj pom yom. Mus qhov tod ces mus tom qhov lawv cov ntxhw coob coob na. Npaj siab saib ib pliag peb mus saib lawv puas yuav coj ntxhw los li cas na. Leej twg tsis tau pom txoj kev los yog tsis tau pom qab tuaj los tom cov ntxhw tom no nug kuv sau ntawv rau kuv yom, kuv mam qhia peb tuaj mus na. Tus no na yom, tus no yog tus txiv na, tus no. Ntxhw no yog ib yam tsiaj txawj noj zaub tshaj plaws na. Nej saib na, cov niam txiv kwv tij neej tsa na, nej cov uas yeej txwm khav pom ntxhw tej nej yeej paub lawm, tab sis peb cov hlob tom qab no peb tsis tau pom dua ntxhw li na. Ntxhw no yog ib yam tsiaj noj zaub zoo tshaj plaws na. Tus tom no yog tus maum na, tus tom no. Tus no yog tus txiv. Kaus ntev tag zog dawb paug xwb na. Npau cov nplooj noj xwb na tus no. Cov saw hlau khi yog cov loj nkaus no na. Ntxhw muab cab cab yaig tas dawb paug li no na. Li qhov nej pom no. Coob tas zog na, cuaj tug nkaus na. Lawv khi pob ntseg xwb lawv tsis pub nyob ze na, lawv kom nyob deb zog na. Ntxhw loj tiag tiag na. Lawv muab cab pais lawm los tseem nqa ib teg tauj li no na. Ntxhw loj tiag tiag, leej twg xav caij ntxhw thiab saib ntxhw tuaj na, nyob rau Taj Xuam na. Lawv ntaus li no ces nws tshem nws sab taw na, nej saib na. Ntxhw no yog ib yam tsiaj pob lus tshaj plaws li na. Nkag sab hauv qab plab, tawm sab tod, rov nkag sab tod los na. Rov nkag sab tod los li no. Nkag peb lwm nkaus na, nej saib qhov no na. Kuv tsis paub tias yog ntawm lawv yog tsis, qhov no yog poj niam caij ces lawv ua li no na. Rov los kiag no lawm yom. Puas tas ntawd tsis yog tias poj niam caij lawv ua ntawd na. Nug cov nplog tias lawv tuaj thaj dab tas lawv tuaj kev xuas no na. Nej saib noj zaub no na. Coob tas zog na, ib pliag no kuv mam coj nej mus saib cov sab pem. Kuv coj peb los saib ntxhw txhais no xwb na. Lwm zaus peb mam li rov qab tuaj saib dua na. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog kuv cov phooj cov ywg uas nyiam nyiam saib kuv cov nam kuv tso rau hauv YouTube no ne yom. Ua tsaug ntau na.